بسم الله الرحمن الرحيم والصبح إذا تنفس أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال الله تعالى في القرآن الكريم وبقوله يهتدي المهتدون نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتحجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Bapak Ibu sidang jemaah kajian subuh yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Senantiasa kita mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena berkat izin Allah Juala pada subuh yang berbahagia ini Allah masih memberikan kepada kita nikmat yang begitu besar. Allah masih memberikan kepada kita kesempatan dalam mendapatkan harta-harta yang begitu berlimpah, harta-harta yang begitu banyak, keuntungan yang begitu besar di dalam seputaran melaksanakan ibadah pada subuh hari ini. Di mana Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan awak melaksanakan salat subuh berjamaah sedangkan melaksanakan salat sunnah qabliyah subuh saja sudah dikatakan oleh Allah khairum minad dunya wa ma fiha. Itu baru qabliyah subuhnya. Jadi betapa besar melaksanakan ibadah-ibadah subuh hari ini. Kemudian yang kedua, kenapa kita harus bersyukur? Karena Bapak Ibu banyak saudara awak yang di luar sana, bil khusus mungkin banyak masyarakat dusun Sopang ke jemaah Nurul Musallin yang di luar sana sama Jawa sehat kesempatan punya lapang wakotu wadung bisa datang ke masjid bisa nyampe mendongau kajian subuh, tetapi tidak semuanya itu mengambil kesempatan yang sama. Punya kesempatan yang sama tetapi tidak semuanya mengambil kesempatan yang sama. Ada yang sehat umpama ndak datang masjid kira. Ada yang punya kesempatan umpama ndak mendongak kajian subuh kira. Jadi awak yang dalam ikut biarlah segini. Cuman inilah orang-orang yang beruntung di mana masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hidayah, masih awak ambil hidayah tersebut tentunya untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Banyak orang yang memiliki kesempatan diberikan hidayah oleh Allah, kenikmatan panjang umur oleh Allah, mereka mengambil kesempatan untuk mengejar dunia. Jadi duanya ambil kesempatan untuk mengejar akhirat atau silakan mengambil kesempatan untuk mengejar dunia. Jadi alhamdulillah masih torang nampak ya awak jalan ke masjid. Kemudian salat besertakan salam tidak lupa pula kita kirimkan kepada Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. Malah senantiasa kita memperbanyak bersolawat kepada baginda Nabi, karena dengan bersolawat itu banyak manfaatnya Bapak Ibu. Di dunia besar manfaatnya, di yaumil akhir nanti mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa demikian? Karena awak amal ibadah kita belum ada jaminan diterima oleh Allah. Ibadah awak kau tidak ada jaminan timur Bapak Ibu.
Maka Nabi itu mengatakan kalian itu akan masuk syurga atas rahmat kasih sayang Allah, bukan karena amal ibadah. Makanya itu niat ibadah itu kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niatkan ibadah awak untuk Allah Ta'ala. Jangan solat untuk serukuk, jangan solat untuk jauh dari neraka. Tapi solatlah agar kita semakin dekat mendapatkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habiballah. Baik Bapak Ibu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang akan kita perbincangkan pada subuh hari ini, insyaallah menjelang masuknya waktu salat syuruk, kita akan berbincang-bincang nantinya introspeksi diri awak, memuhasabah diri kita, bagaimana cara awak ama ayah mendapatkan semua yang kita inginkan itu berdasarkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana cara mendapatkan seluruh keinginan itu dengan cara semakin dekat dengan Allah Ta'ala. Manusia itu semuanya pasti memiliki keinginan dan tujuan. Kalau awak tidak punya tujuan, tidak memiliki harapan, tidak memiliki keinginan, hidup ini hambar. Contoh aja awak datang subuh iqamah, pasti memiliki tujuan. Tanya je orang, dapat awak jawab. Apa kalian pergi subuh masuk haji? Kami nak melaksanakan subuh. Sudah tu ingin mendengarkan kajian subuh. Sudah tu kami ingin mendapatkan syuruk. Itu keinginan tujuan. Cuman kalau tidak ada tujuan awak, Bapak yang berahmati oleh Allah SWT, tidak mau kaki kau melangkah habis subuh ramai. Keinginan tadi tidak ada. Habis kau misalnya ambo ke pasau, keinginan tujuan ke pasau itu apa? Boleh bawang, boleh lado, boleh tolu, boleh lauk, ayam, inyak segala macam. Kalau tidak ada keinginan, tidak ada kan amak cium, amak pergi pasau. Ngapa amak pergi pasau mak? Entah juga gayu. Dosa netur. Akan ada keinginan. Amang punya semangat awak pergi pasau kau tadi. Angin bono, hujan bono, keinginan kau ada. Balanjo, boleh lah habis. Tak diboleh kau nak makan awak. Akan itulah memberikan semangat datang ke pasau kau tadi. Duit pun mau itu apa yang berahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau duit kau tak ada tujuan le pasti mandi. Bayi duit kau le. Entah pola dia kau jual duit kau le. Mesti mati kau le. Kau banyak kini pemikiran sedemikian rupa. Maka ini yang sangat mengherankan zaman sekarang Bapak Ibu yang berbahagia. Banyak orang kini orang hidup nak mati ya mak. Pak. Orang hidup banyak nak mati gini. Pada Allah Ta'ala itulah joleh mengaturkan dalam Al-Quran. Orang mati nak hidup. Orang mati nak hidup dia. Kenapa tujuannya ada? Idin kami ya Allah, kami nak beribadah. Yang hidup nak mati. Kalau ganji. Kenapa pemikiran kita itu apa yang berbahagia? Banyak masalah hidup awak mati selesai masalah hidup. Tidak. Makanya perpindahan alam itu banyak. Mulai dari alam roh, ciptakan roh awak. Masuk dalam alam kandungan, lebih kurang 9 bulan. Lahir awak ke alam dunia, lebih kurang sampai perjanjian. Sudah sodong. Di dunia kau awak sekolah. Sekolah awak di dunia kau Bapak Ibu. Belajar, mencari ilmu. Ini dikatakan mencari bekal. Amal ibadah, belajar awak kau. Amati awak tak selesai masalah korang. Pindah alam tak selesai. Perpindahan alam yang ketiga, masuklah ke alam barzah.
Alam barzakh tiawa ujian Bapak Ibu. Ujian awak ko alam barzakh ko. Menonton nayok kelas satu ndak menonton lulusan tahun alam barzakh tu ujian. 60 tahun awak di dunia. Sakijap ujian nanya on pertanyaan ni. Pertanyaan yang sonang-sonang yang awak hafal tu. Tanyang Tuhan, tanyang Nabi, tanyang agama, tanyang kitab, itu tanyangnya Maya. Itu dia pertanyaannya. 60 tahun kehidupan dunia diberikan pertanyaan-pertanyaan yang sedemikian rupa, payah atau sonang payah jawab. Makanya selama di dunia kau selama sekolah lawa elo-elo. Aduh tujuan awak sekolah kau tadi. Makanya kalau ujian aman. Tapi kenapa banyak orang berharap untuk mati itu Bapak yang dirahmati Allah? Karena tadi merasa mati selesai permasalahan hidup. Kalau awak Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, idi awak payah, awak musikin, haroto kene, ndak punya haroto sekalipun, mati awak selesai permasalahan kemiskinan. Tapi kalau ide awak ndak punya amal, ibadah male, ibadah sogan, bekal maksiat banyak, dosa awak melimpah, mati awak itu permulaan dari segalanya. Makanya kalau hidup tidak ada tujuan, pasti awak kembali melaksanakan dia awak. Mak cakap tengok lagi ni banyak anak bujang sama ayah. Malam beko bagadangnya. Kalau bagadang bekojo alhamdulillah. Tapi kadang tak joleh tujuan dah. Pulang jam 2, pulang jam 3, pulang dah ke subuh kadang. Ada anak amak macam tu dah. Alhamdulillah berarti elok-elok anak amak. Ndak elok dah yun, ndak pulang dong. Kocok. Kini yang kocok kadang begadang ni. Habis kau pulang mau jalan subuh lah lewat dah subuh. Jagolah tinggi lagi beko. Lah jago beko tinggi lagi dah sama ayam mancing makan no sekali. Kalau sudah mancing makan beko sanggung lolo oleh okey. Atau tujuan ada Bapak yang merahmati Allah SWT. Makanya banyak manusia itu yang mulai tersesat. Kalau kita melihat tujuan kehidupan, kalau awak diciptakan oleh Allah Ta'ala, sebenarnya tujuan hidup manusia itu kata Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tak ada tujuan awak kau diciptakan selain beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya segala keinginan-keinginan yang kita miliki kita kejar untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Baik Bapak Ibu yang berbahagia, langkah pertama yang harus kita lakukan dalam mendapatkan keinginan, mendapatkan segala keinginan kita itu adalah dengan berikhtiar, berusaha awak, usaha itu maksimal, usaha itu sungguh-sungguh, ikhtiar itu berusaha di jalan Allah Ta'ala. Tak melenceng. Sekarang orang salah makna. Banyak orang zaman kini Bapak yang berbahagia bekerja bukan sungguh-sungguh, tapi bekerja secara gila-gilaan. Bezo usaha sungguh-sungguh sama gila bekojo bezo. Kalau usaha ikhtiar itu bekojo awak mengejar impian, mengejar keinginan, tekonang Allah je awaknya. Kalau usaha secara gila-gilaan atau gila bekojo, lalai badai Bapak Ibu anda ikut ikhtiar kau. Makanya kalau ada awak yang bekojo berusaha terlampau lagi lo bekojo kau tadi melenceng jalan awak, kembalilah ke jalan yang luwi. Makanya beberapa waktu yang lalu membaca sebuah artikel, sebuah kisah dialog tentang permasalahan ikhtiar, di mana dalam kisah tersebut menceritakan seorang anak muda pengusaha kayu ini
Inyo tu adalah tamatan universitas S2-nya di Amerika Serikat. Jadi ilmunya tinggi. Beliau itu mengambil jurusan itu permasalahan manajemen. Pulang kampungnya ke Indonesia, berjalan-jalannya ke sebuah desa. Apa yang diberi pemuda kau tadi, memperhatikan bagaimana penduduk di kampung tu tadi bakojo. Itu diperhatikan. Itu yang memberikan nanti motivasi. Jadi adalah seorang nelayan. Kalau di Lawi, nelayan kau kadang menjalo segala macam. Banyak. Kalau di awak kau tepi kampung, mau dituju. Ada seorang nelayan ini yang ditengok je pemuda kau tadi, Bapak Ibu. Setiap hari nelayan ini selalu mencari ikan, mencari lauknya, hanya selama 5 jam saja. Sekejap mencari ikan aja. Sedangkan yang lain itu lama. Kadang pergi pagi, pulang sore, pergi pagi, pulang sonjo. Yang lain banyak. Nelayan yang suang kau tadi, pergi umpama pagi beko, menjolang le kadang lah pulang. Apanya sudah lebih ke umpama menjolang maroi lah pulang. Macam tu tahu ni. Tak pernah bertambah 5 jam pulang, 5 jam balik, 5 jam pulang. Jadi pemuda kau tadi Bapak yang berbahagia merasa perasaan ninyo kau tadi selamanya belajar di Amerika kau tadi usaha apa pun tak akan berkembang-kembang. Nah itu akan berkembang. Makanya dipanggil nelayan kau tadi, apa nak kata pemuda? Pak, ambo nak bertanya. Bertanya apa? Lalamu apa menjadi nelayan kau le? Alhamdulillah, dari kini lah mengikut uang tu sampai kini lah berkeluarga. Wadan tengok apa kau agak berbeza juang lain Pak. Berbeda dari orang lain. Orang lain kalau mencari ikan, penyo kadang pagi pulang sore, pe kadang pagi pulang sonjo, pe siang kadang pulang malam, pe maghrib kadang pulang subuh. Cuman apa? Kok berbeda? Setiap proses perputaran waktu dari bangkit 5 jam kemudian pulang, 5 jam pulang, 5 jam pulang. Tak akan berhasil usaha apa kau dapat. Sio-sio apa bekojo kau poni aja apa mancing lauk. Tengoklah unjuk-unjuknya mak. Atau empek lauk apa kau tak bisir. Orang puno-puno melimpah, orang bawa pulang Pak. Apa Siapa unjuk bisi? Tak akan berhasil apa kau orang. Apalah kata nelayan ini Bapak Ibu berbahagia. Alhamdulillah yum. Salamu ikoha walaupun sebanyak kau dan dapat penghasilannya cukup untuk keluarga. Awak itunya Bapak Ibu. Jangan minta kaya ke Allah Ta'ala. Jangan minta ke Allah Ta'ala, ya Allah cukupkan rezekiku. Kalau minta kaya tak cukup kadang-kadang. Maaf kok. Banyak kini uang kayu minta SKTM. Habis SKTM-nya surat keterangan tidak mampu. Banyak uang kayu minta itu. Berdoa tak mampu. Kan ya? Habis yang mayu pun dah mengetik di desa. Kadang gaji sekian juta minta musikin je. Uang miskin nak kayu. Uang kayu nak musikin. Kau dunia terbalik zaman kini. Maka minta ke Allah Ta'ala dia cukup. Uang-uang tu ninyak-ninyak datuk dulu sama ayah kadang berkojonya dah PNS lah. Macam tu tadinya mancing lauk. Kadang ke kebun aja kayaknya. Cuma apa keberkahan yang mereka cari. Berokah dia cuy. Dan masih bosu je mandiang ninyak dan bapak ibu. Memang nampak beko pagi kau lah kaladang. Siang beko solatnya sudah tu lagi bekerja di ladang. Di ladang tu beko nawu le kebun limo, kebun pisang sakenik ke kebun sayu. Panen beko bisanya manju, kan tak godang dulu. Amanunya beko padinya nawu bagi untuk dimakan.
Sayur dah boleh le bayam kongkong dah boleh le ada di kebun. Pucuk ubi ada di kebun. Pulangnya beko sore malam beko lah mengaji. Le sudah magoi. Kadang lolo jam 2 boleh malam, kadang kebo je manyolseng ko rumah. Jam 2 malam lolo beko jam 3 lah jago rumah. Awak lolo di sonjo kadang. Gompo ni dah jago. Ai apa? Barokah. Cukup yang diminta tu sukses anak asal dong. Cuma awak kini pakawo. Pengusaha, PNS segala macam kojo inyak. Tak merasa cukup awak kan mangkonyo itu awak kopaya so. Tengok lagi ni awak kadang pucuk ubi apa boleh yo kadang ni. Okey boleh yo kadang ni. Dulu tak lah. Dulu di kebun naknya, habis dah kebun. Ini apa boleh, pucuk ubi apa boleh. Maka kata nelayan tadi, ya cukup. Alhamdulillah, cukup untuk keluarga dah. Cuman pemuda ini tetap keras dengan pendapatnya. Tetap keras dengan pandangannya. Apa yang kata pemuda kau? Mu apa wak dan bejalan kolu. Ini di apa jangan pokoknya pak. Cuki-cuki untuk makan aja nya. Mu apa dan be apa tips-tips supaya sukses apa kau menjadi nelayan. Menjadi nelayan kayu pasuk ke di kampung. Apa kau tadi Bapak Ibu tonang aja nak pemuda kau. Diluwi nak pemuda kan coba ambil gambaran bapung supaya dan menjadi kayu kau tadi. Nang kata pemuda kau maya cubalah pak mulai besok pagi tambah jam mancikan apa dari 5 jam apa mancikan naikkan 10 jam tambah tu pagi apa usaha apa sungguh-sungguh pak pulang apa sore celekan banyak. Perkiraan saya 15 tahun atau 20 tahun kemudian apa kula menjadi kayu Pak? 50 tahun, 20 tahun kemudian lah bisa Pak membeli sompan banyak-banyak. Apa sewakan sompan kau tadi? Tak perlu apa-apa kojo boleh Pak. Dapat hasil sewa kau tadi. Maka Bapak Ibu rahmati Allah SWT. Kenapa banyak orang yang gilo kojo kini pemikirannya ikut? Kalau ndak dembok kojo gini, ndak yo dembok kojo orang 5 boleh 20 tahun kemudian payah duit dah kok. Maka pemikiran mambi awak sosek ini ke Bapak Ibu. Pentas lagi mati awak oleh. Jadi salah kami bakojo janda tu indak salah tu tidak. Makanya bedakan antara sungguh-sungguh sama gilo. Bezo. Sungguh-sungguh je gilo apa bezo? Silakan bekerja, punya keinginan. Amo boleh 20 tahun boleh rumah kami yo. Tu keinginan. Iko ambil semangat kojo ko tadi. Cuman jen gilo bakojo. Bakojo silakan waktu ibadah. Aku mau kasih sama ayah. Awak punya keinginan 15 tahun, 20 tahun kemudian ambil rumah. Yo wak bakojo. Jauh dari Allah Ta'ala. Tunggak rumah kadang dari yang haram. Ini beda. Ikhtiyar itu berbeda. Makanya kata pemuda kalau 15-20 tahun kemudian lanawu apa banyak sompan untuk disewakan. Kayu Pak. 5 boleh 20 tahun tu lama dulu. Cuman cak jola dan timolah dulu saran orang. Kini makus manui orang 15-20 tahun saya bekerja kayu dan menawu sompan ko tadi banyak piti dan menurut pandangan waang ko tadi apa tujuan akhir yang harus dicapai. Ikon tanya kayu dan biswa menui uang 15 tahun 20 tahun nama kojo mah abio ko tu dan saya bakojo apa pandangan uang tujuan untuk 20 tahun ko tadi. Kata pemuda ko tadi maya je mendongo apa ko setuju so pendapatnya semangat ini. Atau pemuda ko tadi 20 tahun apa lana wo sompan pak sewakan Pak.
Piti apa banyak. Uang menyewa banyak. Sukses apa? Kayu apa? Lah kayu apa besok nawa piti banyak nak ke mano apa? Pindah-pindah. Apa bi umma godang-godang. Apa bi umma onca-onca. Bahagia apa jo bini sama anak apa? Kayu apa? Nak ke mano apa? Pindah. Habis apa boli rumah tinggal apa situ sama anak bini. Bahagia dia apa dapat? Gola apa kau apa yang berahmati Allah Subhanahu wa taala. Apalah nan kata apa kau tadi wahai pemuda. Kalau manitu tujuan wak dan bakojo nyong kilo dan bakojo mati-matian dan bakojo 20 tahun Nabi wako tu bakojo manitu tujuannya waangnya ndak perlu 20 tahun dong. Kinilah dapet dan tujuan itu. Man bahagia aja keluarga tujuannya waangnya kinilah bahagia dan jo keluarga dan man tinggal di tempat tonang tujuannya waang tujuannya kinilah tonang wak dan disiku dan bewaang nasihat pemuda besok keluarga waang babini waang bana waang kene anak waang umpamobonya berikan waktu luang untuk anak-anak waang ko tadi. Wak dan tu 5 jam nambah kojo nyong. Anak dan ketek-ketek bu. Pulang wak dan untuk main dan jo anak-anak dan nang. 50 tahun 20 tahun wak dan bakojo wang suang. Godang anak dan besok bertambah umur. Ndak kena do momen-momen candoko boleh. Ugi awak jadi. Kamu apa yang berahmati Allah SWT. Kalau awak gilo bakojo ugi wak maya. Di dunia dia awak waktu ibadah habis dia kira rugi pun awak. Maka apa yang tadi rezeki itu lah sudah ya Allah SWT. Makanya kalau memiliki keinginan silakan berusaha secara sungguh-sungguh, tapi jangan berusaha awak secara gila-gilaan. Bekerjalah kita untuk mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Cuma jangan sampai awak berkojo malah jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, makanya di dalam agama Islam itu begitu pendagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kenapa kita itu diperintahkan untuk berikhtiar? Kenapa awak diperintahkan untuk berusaha? Kenapa diperintahkan untuk bekerja? Karena Nabi itu mengatakan tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Nabi itu tidak menyukai orang yang meminta-minta. Nabi Munci Nabi orang yang minta-minta ramanya. Makanya ada sebuah sirah itu menceritakan seorang pemuda, sehat pemuda apa bang, bujang pemuda apa bang, datangnya kepada Nabi meminta makanan. Dibejek Nabi tidak, pilih Nabi tidak. Tapi yang tadi katanya Nabi pun tidak lego minta-minta orang. Kalau sehat awak mampu apa yang merahmati Allah SWT, usahakan awak kau jangan minta mambai. Kini mana banyak minta pada mambai? Banyak minta pada mambai. Kadang membantah awak je bang meminta ke mak membantah. Tak dapat beko tak boleh beko Para Nabi itu mengatakan tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Awak umat Nabi Muhammad tak balik. Awak membantah je bang sekene aku tadi. Membantah awak je tak baik. Si anu tu baik dan apa ndak. Si anu tu bulio dan apa ndak. Si anu tu mendapat dan apa ndak. Bohongi Nabi Bapak Ibu, bohongi Nabi. Kenapa ibu berbahagia? Awak biarlah awak mambil orang, biarlah sakini asal awak yang dati. Itu makna tangan di hati. Ya dua salah makna kadang kayak kalau tangan di hati lebih elok yo di beju orang dati ambil onnya. Akhirnya sakini sembako kau ambil dari dati yang ada itu. Jadi kalau ada awak yang masih
Berbantah-bantah je bangsa kini ndak beliau kau tadi bubalah le bong ni nabi dah Pak Ibu. Aman lo kami sakene. Ya Bapak Ibu rahmati Allah Subhanahu wa taala. Inna pemuda kau tadi bisa berojo le Bapak Ibu. Minta makan hanya sonang semua nama ambil makan. Cuma je tadi Nabi tidak suka kau tadi. Apa yang diperintahkan wang ambil barang yang di rumah wang bok komen. Inilah ada banyak persis ceritanya. Pemuda kau hanya memiliki sehelai selimut dan sebuah gelas untuk minum itu. Naunya dilelang je Nabi kau tadi. Laku barang kau tadi diperintahkan pemuda membeli kapak. Dirangkai kapak kau tadi kata Nabi pai wang dai dan jangan wang balik komen sebelum wang kau berhasil. Bokojo sungai Bapak Ibu. Makanya dalam waktu tertentu apa kojo pemuda kau tadi hanya mencari kayu bakar. Mencari kayu bakar berhasil. Makanya kata Nabi, mambuk kalian tali kata Nabi, pai kalian ke dalam somak tan. Pai ke dalam bukit tan, pai ke mana tompek mancik kayu bakar, pulang kalian mambuk kayu, kalian jual kayu kau tadi lebih mulia daripada meminta-minta. Nah, mak kau pun sakene batanam ubi, batanam sayur, bayam, kangkung segala macam. Dapatlah penghasilan kene kau tadi. Wak juga pas suama ayah laku kali kau tadi lebih mulia daripada meminta boye bulu. Maksudnya minta-minta ni lah. Di bay timur, tak di bay onok jo. Yang tukang-tukang koyi pun apa salah subur. Sengaja dan sangi-sangi yang dongo kalu tanah. Yang ndak azab je kami di Facebook boleh. Apa yang merahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitupun dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah kisahnya Nabi ini solat Nabi ku sama ayah dalam keadaan lapar. Dalam keadaan lapar kau nak nawa makanan. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Diikatkan batu ke perutnya. Kau ambil batu ke apa sama ayah? Inilah yang dipraktikkan oleh saudara kita di Palestina. Saudara di Palestina dijajah, makanan tak ada, minum tak punya. Apa yang dilakukan? Diikatkan batu ke perutnya. Inilah sebuah video yang tersebar itu. Anak-anak, kau ambil kau batu. Kenapa? Menahan lapar. Makanya itu diketahui oleh Umar bin Khattab. Kata Umar bin Khattab, ya Rasulullah, engkau pemimpin, engkau presiden, engkau atasan kami. Bagaimana mungkin kami hidup mewah, engkau kelaparan? Tak mungkin, saudara Nabi. Presiden engkau kelaparan. Mintakah kami Rasulullah apa yang engkau inginkan? Jangankan makanan, nyawa kami berikan. Sama tu sahabat nama ayat. Kok minta Nabi kok dibayar kali jangan makan nyawa be. Cuman kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana mungkin saya seorang pemimpin meminta kepada kalian? Malu dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang akan menjawab besok kepada Allah Subhanahu wa taala? Seorang atasan mengemis meminta-minta kepada rakyat bawah. Makanya apa yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, kau penyusahakanlah awak kau yang mambai. Sahurlah awak mambai. Adalah selamu kau yang minta-minta. Ndak pun awak minta-minta ndak diberi yang cakup dia. Ndak dapat akak boye itu kak. Ndak berarti lazo alhamdulillah lailo di mata Allah taala. Kan tu ya maya. Tahun potong dapat, tahun kau ndak awak bulio le, ganti-ganti le. Nak niat sodok. Jadi apa yang merahmati Allah SWT, makanya kita itu diperintahkan untuk bekerja. Kenapa orang berkatakan demikian? Karena zaman kini banyak orang mencari hal-hal itu dari yang haram. Banyak awak kini dari mengambil hak orang lain bahaya. Mengambil hak orang itu bahaya. Apa yang merahmati Allah? Nak kan salah saya awak di dunia kau mengambil hak orang lain.
kayu na awak ada hak orang lain dalam harta awak yang awak makan. Tak ada barokah awak, tidak ada. Makanya zaman kini banyak orang-orang yang mengambil hak-hak orang lain, tak dibe orang lain kadang-kadang. Makanya pernah bertinggal di alam panjang Tompi Ambo KKN. Jadi ada apa ko? Ndak nawana, nawa bini. Meninggal bini ko ama ayah. Jadi ambo beberapa tahun kemarin datang ambo kalam panjang tu ndak bosu ambo japak goleh. Bertanya kepada warga. Kata warga ko apa ko yu la pindah yu. Alam nikahnya balik yu. Cuman yang mirisnya kata warga masyarakat itu apa ko tadi ndak bulyo harta yang ditinggalkan. Warisan ndak ada apa apa. Ndak dibe keluarga do makan sodo je keluarga bini ko tadi. Sehingga keluarga bini ku memboli portunir bau. Tadi be apa kau tadi? Kau hak orang lain memakan kau. Kalau ada awak cakap tak barokah ada apa yang? Makanya kalau mencari keberkahan itu biarlah sakene awak nak asal berkah. Perlu biarlah sakene asal barokah. Ada samping kau pun menjolang pilkada. Jangan nyamping kau pilkada awak le. Jam berapa suruh bang? Mau boleh. Tu nak samping gini kok menjolang pilkada. Jangan besok ada yang mendapat kuali je le. Dapat sendok pewok je le tanta pilkada kau lain. Besok wantu orang. Sama biarlah beza upo mak itu je barang lah. Awak kini bau beza upo kini aja. Tak mungkin mau balik kau di samping sodo untuk cupiti aja kami condong. Tak mungkin kami samping kok mani mau piti ni mau gula kuali sodo tu pasal ni. Kadang awak kau mau dikotong ke kan buya piti ndak bulyo timu anyo yu. Kuali bulyo nyonya. Nabi piti togang ni mu anyo yu nya. Gula bulyo nyonya. Itu barang ada nyonya. Ayat biarlah sekini awak nawu. Cuman le barokah. Untuk apa awak mendapatkan hal-hal yang haram? Cuman tak berkah dalam hidup awak. Misalnya dicontohkan nawu. Awak piti 1,000 umpamu kok. Cuman 10,000 dari 1,000 kok dari yang haram. 90 halal banyak. 10,000 contoh dari sobok. Sekini 10,000 kok nyamaya. Hilang barokah 90 kok tadi. Sonang je Allah Ta'ala ambil yang 90 kau tadi. Makanya carilah harta benda itu karena keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kejarlah ketakwaan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Permasalahan pendapatan, permasalahan rezeki tadi minta ke Allah cukupkan rezeki awak, berkahi harta awak, jangan awak minta kayu sama ayah. Karena sekarang banyak orang-orang kaya tidak tenang, orang-orang kaya tidak merasa cukup. Jadi lawak candu uang komwa, kojonyo bakobun kadang genyo, kojonyo kaladang kadang genyo, cuman merasa cukup karena mengejar keberkahan, keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu yang berbahagia, inilah jalan pertama dalam mengejar keinginan. Ikhtiar, sungguh-sungguh awak, bukan gila-gilaan. Tetap bekerja, tetap dekat dengan Allah, bukan bekerja malah renggang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang baik datangnya dari Allah Ta'ala, yang salah yang kurang datangnya dari diri yang mau menyampaikan. Andaikan ada penyampaian ambo tadi kurang, tidak tepat pada tempatnya, atau menyinggung hati awak ama ayam, mau minta maaf. Cuman kalau le tersinggung alhamdulillah lah. Le jo awak berubah le tersinggung ko. Yo yang payah ko la tersinggung. Aje berubah. Tambah parah lo le itu ko jo dak tersinggung. Itulah pesan ambo. Inilah yang namanya hidayah dari Allah. Pelajaran dari Allah itu banyak datangnya dari arah yang tidak disangka-sangka. Andaikan kita selama ini melakukan hal yang salah, dapat awak petunjuk yang benar, tegera hati awak ubahlah awak menjadi insan yang lebih baik.
Perbanyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Betul deh, komik orang. Oh, yang dulu yang